Salmo 95. Alabansa na Señor i spièrtamentu tokante di inkredulidat. Laga nos ban kanta ku goso na Señor, laga nos grita di alegria na e baranka di nos salbashon. Laga nos bin den su presensia ku gradisimentu, laga nos grita di alegria na dje ku salmo. Pasobra Señor ta un Dios grandi, i un Rei grandi ariba tur e diosnan, den kende su man e profundidat di tera ta, e kabesnan di e serunan tambe ta di dje. Laman ta di dje, pasobra ta e ta esun ku a traí. Su mannan a forma e tera seku. Laga nos ban adorá i buig te na suela. Laga nos hinka rudia dilanti di Señor, esun ku a traha nos, pasobra e ta nos Dios, i nos ta e pueblo ku e ta pastoriá i e karnénan di su man. Awe, si boso ke tende su bos, no hasi boso kurason duru, manera sosodé na Meriba, manera di e dia di Masa den desierto, kaminda boso tatanan a proboká mi i a pone mi na prueba, apesar ku nan a mira mi obra. Kuarenta aña largu mi tabata mashá disgustá ku e generashon ei i a bisa ku nan ta un pueblo di kurason ku ta dual i nan no konosé mi kamindanan. P'esei mi a hura den mi rabia ku nan lo no drenta den mi sosiegu.